Ayo, pahari samandiai, baik bara mempelai laki-laki, mempelai perempuan, kita sama-sama manasai. Tandak timang khusus untuk kedua mempelai Septia dengan Edi. Gang Balanga punya. Bersama Miss Samsi. Dan juga Mister Manggo. Asik. Sahelu bara kutak Nanjuri, nabeku uras sakola pahari. Bakas tabela hatue bawi, ayo mining nasai barami-rami. Ya, diundang kedua mempelai Edi dengan Septia. Jatuh itah je kumpul rata, melai hetoh melai Gang Balanga. Tege acara panganten taheta, mudahan ewen due sanang bahagia. Sahelu bara naladan lagu, nabeku uras sakola ngawa ngaju. Angat atei je hanjak toto, amelai gurun je hila hulu. Septia dengan Edi tandak sarita, ewen due panganten taheta. Handak mambina maatur rumah tangga, mudahan Hatalla halajur mahaga. Amin. Atei hanjak je dia gampang, manimang panganten due bapasang. Jadi irestu awi indang apang, jadi malapas masa kabujang. Mina indu nona mama bapa nani, handak mangawin anak bawi nyai. Melai gurun hulu sarita mandai, jadi marawei sakola pahari. Sewu sarita lampang hagatang, paech indu eci baatei sanang. Mangawin anak tarong hagatang, lampang Barisan bapa suci, makaha anak je telo biti. Mudahan batuah uras marajaki, berkat bara Tuhan kuman gapi biti. Pa Eci indu Eci, basewu toto, mahaga rajaki anak hayak uju. Telo hatue aje jagau lingu, ipat bawi panatau jawit ramu. Amin. Muslimah indu Melisa, janto bapa Melisa, tege anak je due kuidam. Uras bawi tandak sarita, mudahan uras belom bahagia. Amin. Pa Eci indu Eci, nyoho mansanah, nandak manimang anak jariah. Esi indu Ulan panggilan nama, bapa Ulan kawal gandengan. Pa Ulan indu Ulan bahala budi, tau hakadoh pa ewen pahari. Mahaga anak je due bawi, rajaki dinun halajur mandai. Tarik pengantin. Luar biasa keluarga besar mempelai laki-laki dan juga perempuan. Nurul indu Cika, singong bapa Cika, tege due biti anak je inyinta. Rama dengan Cika tandak sarita, eka kasayang je indu bapa. Are. Terima kasih Bapak Cika. Terima kasih kea indu Cika. Semoga uras batuah marajaki. Dengan Ida tandak sarita, mahaga anak je ije kueh. Yara Pero panggilan nama, tampong panatau harta indu bapa. Yakan Icut je bawi nyai, eka kaharap aku pahari. Bahalap toto aje hadat budi, mudahan uras dinun je melai gawi. Amin. Pa Cika indu Cika puna hanjak toto, ewen due manyawer jara ratus ribu. Mudahan rajaki lampang mandino, imberkat awi Hatalla ngambu. Amin. Kawinandu inang bajenta ampie. Jadi mangundang je aku Samsi, hajat niat ketun dinon rajaki. Aboboi duboboi inandaku kea, tege hakumpul je sama-sama. Omba manansai parami acara, acara panganten ije taheta. Amin. Kawinandu inang tanda kalingu dengan pahari je puna tau. Acara ngawin andie je jagau pusu, rajaki ketun halajur dinu. Aboboi duboboi ku je hanjak ampie, tege maina anak je ije biti. Mudahan barigas rajaki mandai, berkat bara Tuhan pahayak taloh gawi. Amin. Kawinandu inang tandak haluli, sewu tasarita dia balihi. Mahaga panatau anak je telo biti, maju uras dinon satiar gawi. Terima kasih, pahari Boboi, nah. Semoga batuah marajaki. Kawinandu inang sanang pangkeme, haga panatau rajaki tame. Ije bawi adue hatue, anak kasih sayang tampung nindare. Mina indu Mimi inandaku biti, tege kea hakumpul barami-rami. Melai kurun hulu sarita mandai, ayo itah parami panganten hatue bawi. Ari nanu Mimi. Elsa dengan Warda dan tanda sarita, mahaga panatau dia langena. Due anak hatue pangeran raja, rajaki dinun balimpah harta. Amin. Aring de Boboi. Heh, asik. Akan Edi jagau maliti, jadi aman dinun kambang malati. Asik. Sewu tasarita madia balihi, pangkat titel jabatan manjadi Satpol PP. Arek ses. Oh. Bakumpul bula jalahan. Mudahan sehat imberkat Tuhan, narai kahandak uras kesampaian. Amin. Aduh, terima kasih pengantin je bawi Septia lah, andiku Septia je cantik. Semoga batambah rajaki kan ketun due. Amin. Ya kan Edi je jaga lingu, asewu sarita matarang batantu. Rajaki tuamu halajur dinu, sewu saritam dia bagetu. Wasik, Gang Belanga, Elalaya. Masih bersama Mister Pilot, Arya Joani Gunung Mas yang sudah tidak asing lagi. Iya kan Edi jagau pangeran, eka kaharap kakare kulam. Rajaki dinun halajur akam, sewu saritam dia ngalapean. Wasik, amin. Amin, ke pengantin. Akan Septiaku je bawi nyai, mudahan rajakim halajur manggapi. Narai kahandak uras manjadi, Tuhan kuasa manenga asi. Amin. Sawer. Pa Eci indu Eci baati sanang, bara pilang munduk katarung hagatang. Mangawin anak jatun kakurang, barigas halajur baumur panjang. Karing deh Jacqueline, bayong ko. Indu Jacqueline inandaku kea, tege ku manyawer ikei sama-sama. Mudahan rajakim lapang babala, narai kahandak Tuhan manenga. Jalahan indu Eci dia balihi, Bapa Deli dengan Bapa Pri. Bapa Negu babala biti, Bapa Icuk bacinta ampie. Indu Marsi je dia lupa, Indu Deni hadir babala. Indu Lina ije keluarga, Indu Repi sanang bahagia. Eli dengan Reni, gue uluh tuh. Heh. Eli dengan Reni umba hanjak ampie, umba manasai je kumi-kumi. Paramin panganten hatue bawi, melai kurun hulu sarita mandai. Are cindu Eci kalote kea. Makasih, Mina. Mangawin anak eh kaka Sinta. Barigas halajur panjang umur hasing nyaman. Bapa Utun, indu Utun, inandaku Helun, hanjak hakumpul je dengan ketun. Mudahan rajaki lapang mandinun, imberkat awi Hatalla hunjun. Mina indu Repi bacinta toto, jadi bagi rajaki manenga aku. Narai kahandak Mina uras dinu, satiap usaha je uras maju. Raja Sawer, Kurun Hulu. Luar biasa ya. Bapak Tono. Terima kasih. Semoga are rajaki hindai akan ketun due. Mister Kemas. Wah, yongkoh. Wah. Sewu sarita tandak nanjuri. Terima kasih naku lapahari. Yakan ketun jadi bagi rajaki, Tuhan je kuasa halajur masi. Tarik. Makasih Mina Nugeri. Semoga rajaki hindai lah. Due pangantin tinai kuman nandak, rajaki dinun dia baleka. Septia baatei hanjak dengan Edi, mudahan jiling dinun anak. Amin. Are, are. Arik, pengantin. Due keluarga je hanjak ampie, uras tuntong tulus saja taloh gawi. Nimbas acara pesta nambang rajaki, keluarga besar pangantin hatue bawi. Sean Bapa Mihi mahi tege kea dengan Mimi ije inyinta. Melai Kurun Hulu dumah babala, umba parami panganten taheta. Terima kasih kulah pahari pihak panganten hatue bawi. Kahandak ketun uras manjadi, satiar usaha maju mandai. Amin. Akan Edi jagau balinga, jabatan sol pipi tandak sarita. Uras mandai melai pangkat jabatan, uras manjadi kare tirok. Aduh, terima kasih. Semoga batuah marajaki lah. Amin. Luar biasa keluarga besar mempelai laki-laki dan juga perempuan dari Pirang Munduk, Kuala Kurun. Oke, Indu Wina. Aduh. Ari Indu Wina mahi tege kia, mandai hunjun panggung je sama-sama. Manyawer ikei awi kajenta, rajaki tuahmu tambah-tambahan. Amin. Kawinan Wina inyewut pantas, eka karajin je itah uras. Biti bereng ketun sanang barigas, mundahan cair nyedot usaha melai amas. Amin, amin, amin. Wina Indu Geri nandaku kea, tege ku manyawer mambagi harta. Tuah rajakimu dia langena, Tuhan kuasa ku mambaleh akam. Amin. Tariklah Bapa Tono dengan Kemos enda ulah jadi nyawer kare dengan tandak timang. Indu Kevin, Pa Kevin baati sanang, sewut tasarita dia bakurang. Rajaki dinun halajur lampang, sama kilau je danum mapasang. Bapa Tono inandak nimang, hanjak hakumpul je kulanduan. Jadi manyawer dengan kasanang huang, tuah rajakim halajur lampang. Joko, sabar ko. Pangantin Edi je hancak ampie, are kakawala dumah menghadiri. Andiku ari sababala biti, iwin due hakawal puna serasi. Andiku Aris dumah babala, nenga doa restu kan pangantin taheta. Yakan Edi je dengan sawa, mundahan jeleng dinun intan garinda. Amin. Mundahan are adin anak, wah. Pahari Kemos inandaku kea, tege ku manyawer je sama-sama. Melai kurun hulu sarita babala, mudahan rajaki imberkat Hatalla. Tarik Mina. Satu sawer uras lah. Luar biasa. Heh. Indu Kevin bacinta ampie, ie jadi manenga kare rajaki. Satiar usaha maju mandai, narai kanahuang uras manjadi. Mina Dodona luar biasa. Kareh dengan tandak timang lah. Yakan Jacqueline bawi magenta, lamus baputi sama bawin Korea. Aduh. Sawe? Balau panjang bapirang bahenda, balaku rajaki tambah-tambahan. Amin. Mina indu Eci laku hajat niat, biti bereng barigas mangat. Are. Bapak Cika. Mina indu Dona balaku berkat, barigas halajur rajaki dia bahelat. Indu Baboi tandak kalingu, indu Dona tinai balaku. Barigas halajur banyame ambu, nimbas ngawin anak rajaki uras dinu. Amin, amin. Mama bapa Nani aku manimang, barigas halajur baumur panjang. Tarik dulu, Boboy. Eka kasih sayang anak jariam, rajaki mama dia bakurang. Amin. Mina indu Nani nandaku ara, hanjak kumpul kare tunda kula. Mangawin anak bawi nyai inyanta, mulai kuala turun sarita babala. Mina indu Dona sanang bahagia, uras kumpul dengan anak jariam. Mangawin anak bawin balanga, rajaki dinun tambah-tambahan. Uras manjadi je kare tiru, mina indu Dona saritam dia mangantuk. Rajaki dinun lampang manunduk, dinun manantu bara pilang munduk. Septia dengan Edi puna hanjak ampi, jadi mangumpul kare tunda pahari. Mudahan keton due belom batuah marajaki, narai kahandak uras manjadi. Amin. Pa Dona ndu Dona sanang gairah, Pa Eci ndu Eci karajin itah. Mangawin anak ngundang kumbang kurah, are keluarga je babala dumah. Acara sampai mangundang musik penyanyi. Sound system Ayun Pilot Arya Juani, Mister Pilot Tandak Nanjuri. Seniman artis je dia kurang, pahari manggo karajin kulanduang. Masuk, masuk. Seniman karungut dumah baatei sanang, dia balihi kia artis Putri Pondang. Wow, luar biasa. Hei. Ya, dikasih DJ dah lah. Kan jadi. Pahari indu Teddy mahi hanjak ampie, manjuluk sawer dengan kumi-kumi. Tuah rajakim lampang manggapi, berkat bara Tuhan halajur manjadi. Amin. Karan Teddy ya. Semoga batuah rajaki. Terima kasih sawerannya. Nendeku helu kambangan jela, balaku maap naka kare kula. Amon tege balihi tasewut ara, rahian andau tinai itah hasupa. Ya kan, kedua mempelai Septia dengan Edi. Halajur mendeng tuah rajaki, halajur mendeng berkat, kute akan oloh bakas, barigas mangat, baumur panjang, tarong hagatang. Belom tatau sanang, jaton katapas, jaton kakurang. Manambang panatau panuhan, pangatabang hajawet ramu. Amin. Ya kan, minan Dona, Mapa Dona, Mapa Eci, minandu Eci.